Nunatta Katersugaasiviani qallunaatsiaat illukorisimasaanneersunik saqqummersitsineq alakkarparput. Saqqummersitsineq taaguutilik Illukoq sioqqat ataanniittoq. Katersugaasivimmi sulisup assaaqataasarsimasullu Marianne Petersenip nassuiaatissavaatigut assaanerup ingerlasimaneranik nassaallu saqqummersitat oqaluttuarisarlugit. Suu, tassa 1991-ip aasaani immaqa ukiariartulaalersoq. Maanimiut marluk Ole Lynge Hans Jensenilu aqqamik taaneqartartoq. Tappavunga aavarlutik tassa kuusinaani Ippimmi qisunnik imaannaanngitsunik nassaarnertik tassa nalunaarutigimmassuk maani katersugaasivimmi taava takuniarneqarpoq. Tassalu paasineqarpoq una assersuutigalugu Olep tigumiaa qisuk illup atortuisa sannaasa qisui ilagisimassagaat. Taava nassaaq taakku imaannaanngitsuusut paasineqarmat, tassa misissorlugu aappaaguani. Qulakkeerneqarmat illukuusoq sioqqat ataaniittoq, sioqqanik matuugaasoq tassa 92-imi assallugu aallartinneqarpoq. Paasineqarlunilu qallunaatsiaat illukorsuarigaat angisooq. Qallunaatut centralkogimik taaneqartartoq tassa imaattoq suna tamaat illup iluani, illup ataatsimoorpoq ilaa, nersutaatit illup ilaani ineqarput, inuit tassani najugaqarsimapput. Tassa pisoqaassusersiorneqarmat nassaani, tassa paasineqarpoq ukiut 1000-it missaanni. Tassa Erik Aappaluttoq nalunngilarput 982-imi nunatsinnut nunassassimasoq. Ukiorpassuunngitsoq qaangiummata tappavunga qallunaatsiaat nunassassimapput. Tassa nunap assinga takoriarutsigu. Suu. Tassa ameralik tamatta nalunngilarput. Taava qinnguit marluupput, Itilleq, taavalu Amerallat. Amerallat qinnguata kangiani pavani Naaja Kuatsi maani taanna illuku. Isortuarsuup, tatsip isortuarsuup tasiani taaneqartarpoq avannaata tungaaniit nassaarineq. Tassa kuussuup ilanngartertuarsimavaa taanna illu. Tassa siullermik sioqqat, manna narsaannavissuugami sioraannaaviulluni marrarsuaq. Paneraangami anorsaalernerani teqqartarpoq suna tamaat pujortuinnanngorlugu. Tassa taavalu kuuk illukuminngaanniit 5-6 kilometerinik ungasissuseqarpoq sermeq, Kangaasarsuit Sermianik taaneqartartoq. Sermip kuuppassuisa ilaata saneqquttaramiuk taamaalilluni tassa ukiut 500 missaanni ingerlanerani sioqqat teqqartut taavalu kuup kuunnerata, imaattoq, sioqqat unerartut marraalluni tassa matoorusaarsimavaat taamaalillugu. Takusinnaavarsi uani qanoq nuna qaavaninngaanniit ilaatigut 2 meter tikillugit sioraq marrarlu tassa taakkua illukoq matoorsimavaat. Qujanartumik Nuuk Kommunianinngaanniit inuusuttunik arfinilinnit arfineq-pingasut missaanni ikiorteqanngikkaluarutta assaani taama annertutigisut ingerlassimassanngikkaluarput. Tonserparpaq 100 tons qassimi taava ilaatigut masattorsuaq tassa piiarlugit pereeratsigit, agguaqatigiissillugu 2 meterit piiareeratsigit taava illuku issortai qaliata qaava oqarsinnaavugut taava aatsaat tikipparput. Tassa nassaartulerpugut tassa assaanermi, una atortoq takusinnaavarsi tassa sunilluunniit eskimo illukuinilluunniit assaanermi paasissutissat erseqqilluinnarput piniarlugit uuttortarneqartarpoq uani qallunaatsiaat illukuani kuup imaata qaavaninngaanniit qanoq una assallugu nuisagut siulliit qatsitsigisumik-innersut ilaa. Tassalu taakkua uuttortaanerit najoqqutarineqartarput ammut ingerlanermi, tamatigorluinnaqqissaaq nassaarnermi taakkua najoqqutarineqartarput kuup imaata qaavaninngaanniit qanoq qatsitsisumik-innersut taakku. Tassa atortut makku. Nalunaarsoqqeqqissaarlugit sumi. Assersuutigalugu ini ataaseq assakkutsigu ilaa. Taava nassaartulerutta. Taava tamaasa nalunaaqutsersoqqissaartarpagut taakku. Nikisinneq ajorpagut inaanik. Aatsaat titartarneqareerpata, uuttortarneqareerpata qanoq qatsitsigisumik-innersut. Ujarattai, ujaqqanik, ujarapparpassuugami qarmatut atortarsimavai init avissaarutai ujaraapput ilaa tamarmik issorlu. Taava uuttortaqqissaarneqartarput ujaqqat ila qanoq atsiginersut, takissusii, silissusii, issussusii, portussusii ila taamaalillugit. Aatsallu tamakkua tamarmik uuttortaatinnik naleqqiusorlugit pineqareeraangatta aatsaat qallorneqartarput. Taava assersuutigalugu 10 centimeterinik agguaqatigiillugu 10 centimeterinik issutigisut, imaattortigisut, issutigisut. Nassaamik pereeraangata taava tulliit ammut 10 centimeter imaattoqqinneqartarput. Tassa taamatut ingerlarusaartuartarpoq. Kisianni taamani assaanarput kigaallaqqusersorneqartorujussuuvoq oqarama, nunaqeriuaannartoq ila. Nuna timaaniikkami kiattartorsuugami ilaanni 30 tikillugit kiattarput. Silaanni unilluni ipinngersaalluta kisianni tassa taanna sermeq nunami qerititsisoq. Kiannerpaaffianiluunniit ullormut 10 centimeter qaangigaarnagit aattarpoq. Taamaalilluni assaaneq killilersorpaa aamma taassuma sermip aanniartarnerata. Tipi. Taava nersutaasiviat tikikkatsigu, tassa tipisiorluta aallartippugut nersutaasivingaatsiarsuaq. Nersutit anai, quui ila. Qallunaat Nunaanni tamassi immaqa kalaallit nunaannarmiissimasugut misigisimassavarput tamakkua nersutaasiviinik qallunaat tipi. Taava Danmarkimi naasagarput suunngilaq. Uunga nersutaasiviani ukiut 500 qereersimalluni aattorluni merianngunartumilluunniit narlanngunartorsuarmik. Qoorlu nersutillu anaat tipersuarmik, tipersuarmik, tipersuarmik. Kisianni aamma pissanganaqqutik tupinnartut ilagiinnarpaat aamma taanna. Suu. Taava nassaartugarsuasi saattuugutsigit ilai. Ja. Ilaannannguit tassa maani saqqummersippasi ila. Tassa katillugit nassaat ataasiakkaarlugit kisissagutsigit 3000 sinneqarpoq immaqa 4000 tungaanut. Kisianni tassa tamarsuisa inimut maani mikitigisumi taamatut mikitigisumi saqqummersinnaannginnatsigit tamakkerniarsaralugit assigiinngitsut imaattorpagut, saqqummersippagut. Tigusiffigillattaarlugit. Ini annerusuugaluarpat soorunami saqqummersitat aamma amerlanerusinnaagaluarput. Kisianni aamma tassa qeritillugit panerserusaarnera suli naammassinngimmat pingaartumik qisuit anginerusut suli frysetørreneqarami naammassineqanngillat. Nassaatsinni siullerpaat ilaat taasinnaavara Inga, ini assallugu aallartikkatsigu paasivarput tassaasimasoq ini ngaatsiannguaq ikaartiterivik. Kisianni ila ikuallassimavoq Inga tikeqqumiit qisuit nivingasut takusinnaavatit. Ornilaartuugutsigu ila. Tassa uani tamakkikanniisarlugu ila ilimagaarput kisianni makkua sioqqat ataanni allaqarsinnaasut kisianni tassa apeqqutaasarami ila assaanissami aningaasat aasamut assaanissami naammattusaarniartaratsigit ila taamaattumik. Kisianni tassa assakkagut ataatsimut isigalugit ilaqqilaarput ukiut siulliut immaqa aappassaani aana. Ini ikaartiterivimmi aatsaannguaq taasara tassa uani. Tassa Coop aana sina takusinnaavarsi kuuk aamanna imia. Taamaalilluni pukkitsunnguami ila erngup tassa Coop imaa qaffattorlu tamaat imaattulersarpoq uluttarpaa alliit init. Tassani assaalluta ini siulleq assaaffipput tassa paasivarput ikaartiteriviusimasoq. Ikaartiterivissuup atortui aakku qisuit marluk. Ikuallassimapput qisuttaasa ilai. Taavalu ikuallannermini qularnanngitsumik taavalu qaliata issuni ivigalinnik imaattoq nakkaanneratigut tassa nakkaassimavugut taanna. Taassuma ataani nassaarivagut ikaartiterinermi oqimaaluttani viiviviktini qallunaatut taaneqartartut taavalu makku ujallassiartaasa oqimaalutaa makku mikisunnguit ammalortut. Kisianni ukua anginerit viiviviktinik taasakkagut 120 missaaniittut. Tassa uuma nakkaanneratigut allinngorlutik nakkaassimasut ilai ujalussiartaat suli atasut. Pissanganartorujorujussuuvoq aamma tassa. Illu sananeqaataa aamma aajuku. Suu, tassa ujaqqat qallunaatsiaat illukuini assaasarluni imaattoq malunnartoq tassa illuliornermini atortaramik ujararujorujorujussuit ilaanni angisoorsuit taava ujaqqat taavalu tassani illukumi atorneqarsimapput ujaqqat issoq, taavalu imaattut. Qisuit, qissiat. Tassa taakku atorsimavaat. Sinnerseraalli ilaanni qarmaat issut issukullassuusarput. Taavalu soorunami qerattaqquserniarlugit ujaqqanik agguaqatigiissillugu angeqatigiikannersunik akunnilersoriarlugit taava qaavatigut issoq aamma taama issukullassuaq taamaaliorlugit tassa sanarsarsimavaat qajannaatsunngorlugit. Issukullassuusarput aamma issimut illersuutissaasussaagamimmi qarmaat meteri sinnerlugit ilaanni issutigisarput. Assa. Tassa uuma igalaamernup saqqummersitigut imarivai ikaartitikkat, tassa savit meqquinik ikaartitikkat, taavalu ikaarterinermi atortut. Tassa uani ikaartiteriimmi amerlanersaat nassaajupput. Oqimaaluttat, anginerit, mikinerit, taavalu qississutit ujalussianut nuersagassanut. Taavalu makkua aamma tassa atortut ikaartiterinermut. Unalu angisoorsuaq. Una angisoorsuaq allamik nassaajuvoq, assersuutaannaavoq taanna ikaartiterinermi vævesfæremi qallunaatut taasimavaat. Tassa ikaartiterinermi immaqa ussissumik oqortumik imaattorniaraangami imaalillugu panaasaralugu ila naqittaatigisartagaat. Allamik nassaajuvoq. Nassaajuvoq. Aamma nunatsinni nassaajuvoq, eqqaamanngilara sorpiamik nassaajuvoq. Pikkunaq. Arferusaarnani sanaq. Taava ingerlaqqeriarutta. Tassa aamma. Tassa taakkua assigiinngitsut takusinnaavasi sanningasut qisuit marluk. Inimi isersimaartarfittut taasatsinni nassaarineqartut, taavalu meqqutit assigiinngitsut, taava qisuit allalersukkat kigartorlugit, taava ukua qallunaatsiaat ilisarnaatigivaa aamma illaagutit. Qallunaatsiaani illukuinni nassaajusartut amerlanertaa illuttut kigutaasaqartaramik ila illaagutit. Immaqa kumaarutillu ila. Kumaarutillu immaqa kumangiutaasinnaapput ila kisianni tassa kusanartorujorujorujussuarmik takusinnaavatit aamma makkua allalersoqqissaarlugit ila peqqissaarullugit nukingiutinngilluaasarlugit suliat. Sunigukku sanaat? Tuttunassui ilaatigut. Ila saviminertalersugaapput. Tassa una allalersukkat arlaannik ilisarnaasersorlugit una takusinnaavasi qisumineq issukullassuaq atuakkanik misissorluni vikingit nunani avannarlerni qiperueriaasiat torluinnaqqissaaq sanaasimasoq. Uumasorujuunnguartitsiarpoq suunerpoq. Taava qisuit ila krydsinnguanik ilisarnaasikkat immaqa piginnittup aqqanik ruuni atorlugit qallunaatsiaat allattaasiat. Kusassarlugit aamma pisat, una aamma skolæst taasarpaat tassa skolioraangami qularnanngilaq uuttortaatigalugilluunniit imaluunniit skuumik ilusaat allanngunnginnissaannut imaattortagaat. Taamaattuni marluunnguatsiartunik nassaarpugut aamma. Taava una imaattunik, arferusoqqaanik. Naa, naamik. Imaattut norrajorat makkua orpikkat sorlaanik imaattoq. Qanorluunniit nuiorarlugu. Nuioragaq. Nataajusimagunarpoq. Aana aamma qisumininnguaq uumasorujussuaq. Suusimasoq assilillugu qiperugaasimasoq. Una sunnguunerpoq immaqa iskiusimasinnaavoq. Qimmip kiinaa ilisarnarlugu kigartorsimasoq. Taava ukua pinnguarnermut atortuupput, arferusaarnani sanaajupput, una ammalortoq. Assorsuaq kusanartoq. Taavalu una terningi imaattulaagaq. Kisitsisaat nikingalaartut. Immaqa kukkusarluunniit suusimanerpoq. Unami una suna? Una skuffiunngikkuni skålinnguusimasinnaavoq, ilua ilorlisaavoq, taava kipparissoq, taava nataava qallinngorlugu takutinneqarpoq tassani kigartorlugit imaattorsimagami, ilisarnaataagunartunik allalersugaagamik. Aamma aajuna soqutiginarluinnartumik. Taava ukua immaqa igaffimmi atortuni, nerinermut atortuni taasinnaasavut tassaniipput tassa skålit, aamma makkua kusanaqqissaartunngorlugit skålit aseqqui takusinnaasasi. Amerlanerit qisuit, taavalu ukkusissaq marlussuit, skålinnguit qulleeraq, taava makkua Nappartaaraasannguit tamakku sanileriiaarlugit maallugit ammalertunngorlugit, kipparissunngorlugilluunniit sanaasartut. Tamakkorparujorujorujussuarnik nassaartarpugut. Taava saveeqqat assigiinngitsut, saviminertallit, qajuuttaq una. Qisuk. Aamma qisuk. Ila ikumanikuusimagami nungussimasut takusinnaavarput inuup saamiup atugarisimagaa. Tassa una sina qajuuttartaata, imaattoq sina nungullarnikuugami inuup saamiup niusissutigisarsimagaa. Saamissuup. Saamissuup. Ukkusissaq aamma assut atortarsimagaa. Suu, ukkusissaq tassa assorujorujussuaq aamma kalaallisullu pinngitsoortisinnaasarsimanngilaat iganut, nerinermut atortunut, qullernut. Tassa. Nammineq piiartarsimasinnaavaa aamma kalaallininngaanniit immaqa nioqqutit arlaannik taarsertarsimasinnaavaat. Aamma makkua tassa skolilluunniit suut pinerpoq nataarisarsimasoq. Taava alussaatit, saarnat. Ilaatigut imaattoq soqqarnik alussaasiortarsimapput. Marianne, igalaaminik kingulliit tikipparput. Tassa taanna assigiinngitsualunnut qisunnik imaqarpoq una takisooq. Aatsaat qallunaatsiaqarfinni taamaattumik nassaartoqarpoq. Umiarsuup sannaasa ilagisimasaat. Illup iluaniittut aamma tassa nassaarivarput. Alutorineqartorujussuuvoq taanna. Taava makkua imaassinnaavoq pequtit ilagigaat suusimanersut pinnersakkat aamma imaattorlugit. Sorpiaanerit ilisimanngisagut kisianni amerlanerit runinik allanneqarput ila assersuutigalugu uuma una pigisimavaa ila. Taamatut qallunaatsiaq assut atortaramikku imaattunullu makkuluunniit ikaartiternermi oqimaaluttut ilarparujussuit ilisarnaateqartarput arnat taassuma aqqanik. Imaluunniit angutit atortui, angutit taassuma aqqanik runi atorlugu ilisarnaasut. Taava nivaataarannguaq una aamma allassimavoq aamma kia pigineraa arferusaarnani taanna sanaajuvoq. Marianne, oqarputit 3000 missaanni nassaarisimallugit assaanermi tassani illumi, illukumi. Sumiippat tamakku sinnersui? Tassa amerlanersaat toqqorsivitsinni pavani toqqortaapput. Takusinnaasatsisut ini anginngimmat saqqummersinngisaannarpagut aamma sunilluunniit imaattoraangatta tamakkerlugit. Ilai suli qeritillugit panerserneqarput qisuttai. Taavalu makkua ikaartitikkat Danmarkimi eksperteqarmat tamakkununnga aseroqqunagit tappavani suliaritippagut soorunami tassa naammassippat tamarmik maanga utertussaapput. Qujan.